Nan dam cio maw? Caan tawi dengmang in tu America ram politics update kan sim ta ding i tu lai fang ah zo cio khal in i leitlun pumpi in an buaipi bikmi le an helhkam bikmi cu America politics a si kan ti sile a sual lo ding i kan i zumtu pawl in khuitawk ram ah kan um kha silen kan umnak ram siangpahrang uktu pawl hrangah thla kan camsak ding. Zo party in lalei zo vek khalin siangpahrang an ṭuan ka zalen ram mipi pawl dai tein Pathian kan rian theinak dingah thla kan camsak ding kha kan ṭuanvo Pathian thu in zirhmi si. Cuvekin zumtu pawl in leitlun pumpi ah ziang a cang timi hi kan ngai pawimaw i kan zoh ring ding kha thupi mi si. Ziang ruang ti le Bible sungah a simi pawl khi kan zoh selen sankimnak dingah Daniel thuthlung hlun san ihsin thuthlung thar ah John i thupuan ah thu simi pawl khi leitlun pumpi thu pawl simi si. Leitlun ah ziang a cang, ram uktu pawl par ah ziang a cang timi pawl sim si tikah voi tampi zumtu hrekkhat pawl in ti leitlun ah ziang a cang timi pawl kha ṭha tein study tuah loin ca zoh loin share loin an um tikah ziang a cang ti si le cu Bible khal kha a dik lo pi an rak liat theu. Sankimnak ding thu khal kha theihnak famkim lo ruangah kha kha an rak sim sual theu. Kan nih kan thei famkim tinak si lo nain kan theih ban chin ah leitlun ah ziang a cang timi kha kan zaten kan helh kam ding cu si lo, kan thin a bang ding a si lo nain ṭha tein kan ngaih ve ni kan hliak lai thu kan zoh ding kha a si. Bible sungah ziang a sim timi leitlun san thuan thu ziang kan thleng rero timi khal kha kan zaten zoh ding kha ṭuanvo kan nei mi si. Curuangah mizan ah thil a cangmi America ram USA Capitol kan ti ding i tui Congress Senator pawl an tonak office zungpi sungah sandahpiatu duhlonak phortu pawl in an luh hnawi meithal kaunak tiang suak kha American thuanthu ah a um dah lomi si. America an mualpho cikcek kan ti ke cu ti. America kha mualphonak sangpi an thleng i tu kha cun tui kum 2021 i a hmais bik ni ninga ni ah Congress in session 117 an thawknak ah Reverend Clever in thla cam i thla cam tikah ziangtin a cam ti le cu Brahmin Hindu pathian min a sal i cun Pathian minung zumnak biaknak tampi hmin dangdang an theimi Pathian hnenah thla kan cam. Amen le Amen a ti. A cemnak kha Amen ti loin Amen timi kha a bet i Amen. Amen ti cu mipa hmin ah a ruat si pe cu ti. Amen a tinak ah a ruat si ding cu Amen a tinak si mang. Cumi kha nunau pa kan tluk tlang tinak a ruahsannak simnak si pe maw ti kha ziang ruangah sim timi a hmang ti cun sim lo. Ninga Monday ni ah Congress ah 2021 i US Congress hmaisabik an thawk ni thlacamtu US Congressman a si, Democrat Party sin Missouri sin Reverend Pastor si, Methodist Pastor si, thlacamtu ka cumi in Amen a timi kha Amen and a women, Amen and a women tiah ti a tawmnak a hmang. Cun thlacam tikah Pathian Christian Pathian hnenah thlacam lawng si loin Brahmin hmin a sal i Hindu pawl Pathian hnenah thlacam. Hmin dangdang in Pathian dang le Muslim pawl, Buddhist pawl biaknak dangdang in hmin dangdang an lo thei. Cumi Pathian hnenah thla ka cam a si tiah a ti. Amen and amen tiah a tawp. Khakha Democratic Party Congress 2021 Congress hmaisabik session an thawknak ah thlancamnak ah thlancam mi a si. Cungah thuanthu i kan zoh i thil pakhat a cangmi hi ziangtluk in himi hin a hngor kau ziangtluk in pehtlai timi kha ruahnak kan neih ding kha tipi. Amah pa hi Reverend Clever kha Methodist tlawng ah a ṭhehmi a si. St. James Theological Seminary ah Master M.Div a ṭhehmi a si. Cun honorary degree Doctor bawi tampi an pekmi si. Cun mah hi success midum si, hlawhtling zet business ah seh, pasa tuan i pasa i sin city council ah mayor ah cun Congress ah a rak tuanmi si. Tu tiang kha kum 37 lai pasa tuanmi si. Thlacamtu kha tun congressman khal a si. Cucu thuhmai huai ah ka sim duh. America khuilam ah a hoi rero timi kha kan zate kan ruah theinak dingah kan hmuh thiamnak dingah thuhmai sa ka sim duh mi si. Cun Georgia hrilawknak an neimi kha tuikum tuikum i hrilawknak ah khan Senator lakah Senator lakah minung 100 an um i Senator kha 100 lakah minung pahnih. Georgia in senator pahnih an nei, state pakhat in pahnih pahnih nei, state 50 in state pahnih minung pahnih senator pahnih pahnih kan nei tikah state senator kha 100 an um. Cumi 100 lakah run off an ti kan dung November ni 3 hrilawk ni ah khan Democrat Party le the Republican Party cun an ngahmi 150 50 lenglo a hreknak tam an ngah lo ruangah run off election an ti kan dung January ni nga ah khan hrilawknak an nei tu kha an sim vek selen Democratic Party in hmun hi an lak i tui Georgia cu Republican Party rak nei ringring sinan tu kha i hmaisabik midum pakhat pastor thotho si khami kha pastor in a ngai cuisin mirang pakhat a si cu Georgia Senate ta kha Democrat pawl in an ngah. Curuangah Senate ah siseh tu cu American ram ukawknak ah Congress ah Democratic Party pawl thuneihnak tam sawn an si zo. Senate ah tu cu minung 100 ah 50 50 an si nain a rak ah break tuahtu ding kha Vice President khan Senate sungah khan chairman in Senate ah khan vote a thlak thei tikah khan khami man a ne ringring ding ti kha kan zate kan theih ṭha. Cun ahcun Senate le Congress ah tu cu Democrat pawl in thuneihnak an nei zo. Cun mizan ah an vote mi thu tawn pehpar in tui American ram hrilawknak kha tawite in ka vun sim sa ling i tui Kawlram ah seh ramdang ah seh himi American politics a thei lo tampi Mirang ca siar thei lo tu hrang tla kan theihnak ding ah November ni thum ah president kan vote zo si ziang sa tu tiang buai reu nan ti men the nain November ni thum ah mipi in kan vote mi kha electoral college an ti a president vote tu ding pawl kha kan an hril mi si. Cumi an hril mi ah Joe Biden a neh ti an phuang nain tui state panga Georgia, Pennsylvania, Wisconsin, Michigan le tui Wisconsin le Nevada le Arizona khan vote pawl kha tampi firmi um thupan um mail in ballot pawl kha a million tel sa ta i post in caan mail kuatmi pawl kha signature le hmat an thumi pawl kha zianghman verification an tuah nawn lo, ID verification an tuah nawn lo. Cu tikah khan vote thupan tampi a lut a si tiah an ti. Cumi kha Republican Party pawl in an duh lo i cumi ruangah khan stand buainak a chuakmi a si. Cun election process kan theihnak dingah November ni thum ah mipi in kan vote. Cumi ah electoral college president vote tu ding pawl an hril i cumi an hrilmi pawl khan December ni 14 ah an vote. Washington DC an fe an vote i Joe Biden a ngah tiah a si si. Cusin January ni ruk ah khan tui US Congress le Senator pawl khan joint session an ti. Senator le Congress an zaten minung 535 in Senate ah minung 100, Congress ah 435 in a kom in kha cumi kha certify an ti. Mipi hrilmi Electoral College pawl in mipi ni thum an hril cumi an hrilmi pawl in president hriltu ding an hrilmi pawl khan December ni 14 ah vote an thlak. Cumi an thlakmi kha Congress joint session khan confirm nak kan ding certify an ti an tuah. Cu hnu cun tu ziang hmanh a tang nawn lo January ni 20 ah inauguration president kha nemhngetnak an nei ding i hnaṭuan a thawk ding lawng kha a si. Cumi kan zate kan fiangnak ding ah thipi. Tuidum ah an buainak bik cu ziang si ti le cu vote kha satai mail sin tampi an vote tikah satai mail sin post in tampi an vote tikah khami kha tuihlan nakin irregularity an ti vote kha an ringhlel an zum lo. America ram i mipi tampi kha survey an tuahnak vek sile tuitum ah vote hi dik lo um si tiah an ringhlel. Curuangah khan tui an buainak si. Cun tahthimnak ziang vek si ti Joe Biden i vote anga mipi vote anga mi kha 80,000 million 80 oh, sorry 80 million lai anga cun Donald Trump kan 76 million lai anga cumi kha tu Obama kha 60 70 hmanh nga lo ding a voi hnihnak ah cun ti. Cun Donald Trump hi president to lai ahcun American president to lai i vote thlak mi hmuah voi nga tam bik a si an ti. Cun Joe Biden kha amah popularity an zoh silen cuvek thawn cu tui a vote ngami 80 million nga an timi kha a si thei lo tiah khan tampi expert pawl kan an sim. Cumi kha tui te Republican lam pawl in an duh lo i sinain Congress le Senate ah khan tu cu tu tiang process an tuah tikah khan Trump Donald Trump te lamṭang pawl in National Court ah an khing Supreme Court ah thu an put lut i Supreme Court pawl in thu kha an ngaisak duh lo. Cun state level Supreme Court khal ah khan voi tampi hnon an ton tikah khan legal challenge an tuahmi pawl kha hnon an ton tikah chance dang an nei nawn lo. Tu cu January 20 ah inauguration an tuah ding president elect kha Joe Biden kha president, American president a ṭuan thlang ding tinak a si. Cucu kan zatein i zo nan ṭan kha silen political party ah zo nan ṭan i zohrang thla nan cam kha silen a tawpnak cu Pathian kut sungah ti kha nan thei ding ah tapi. Cumi kha a si sala. Cun mizan an buainak thu kha President lamṭang pawl in ti USA Congress le Senate pawl kha session joint session an nei lai fangah certify Joe Biden a neh timi kha certify an tuah timi cu government officially approve an tuahnak si. Cumi an tuahnak ni ah khan Mike Press Mike Pence in joint session tikah Senate le the Congress hmun hnih i meeting an neih khawm tikah Vice President khan chairman president a ṭuantu si. Meeting president a ṭuan i Mike Pence in a hruainak in mizan ah khan vote kha certify an tuahnak si. Congress in an nemhngennak a si. Cumi ah Arizona i vote pawl kha tui Republican lam pawl in kan pom lo si an ti. Asinain a vote tu kha Republican cu member zate khan an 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 pom lo tinak si lo, hrekkhat pawl an ti, Ted Cruz te pawl. Sinain cumi kha vote an thlak tikah debate an tuah i an el oi nasten ziang ruah nan pom lo, ziang ruah nan pom timi kha an el awk hnu ah nizan ah cia Joe Biden in a neh timi kha Arizona State i electoral pawl i electoral college pawl electoral college pawl in vote mi vek kha kan pom sak si tiah mizan ah kan nemhngetnak an nei zo. Cun cumi mizan ah vote a ngah zat ahcun electoral college i a zaten tui Congress session member tu session lakah Joe Biden in vote a ngahmi kha 306 ngai, cun Congress le Senate kom ah ti cumi kha Donald Trump cun 232 lawng kha vote a ngah tikah Joe Biden kha official in tu president elect a si. Next step cu January 20 ah Nikola inauguration tuah ding lawng kha a tangmi a si. Hmailam ah okay hrekkhat pawl in Chinmi pawl in Donald Trump lam ṭan an um, Biden lam ṭan an um ti cu kan zaten kan theih, politics dan si ko ti ruadan dangdang an nei cio i ziang ruangah President Trump hi hi vek minung a si, a tong dan le nun tuzan dan zoh tikah khan ziang ruangah an ṭan timi kha cu nan man nan the so nan tawte mizan ta kha vun kil sal ka vun sim bet deuh mi cu minung paruk an thi an ti. Capitol sungah an lut i Capitol Building an meeting tuahnak sung rori an lut i meithal tiang a puak, an kap aw. Cuisin Congress House Assembly Hall Joint Session room pi ah khan tiang an thleng i cumi dingah Congress le Senator pawl kha an relh ṭheh, mass gas mask thawn hmaituamnak thawn an rel i cumi ah an kap i Congressman le Senator pawl cu an thi si loin cumi protest tu pawl, sandah piahtu pawl, dur phortu pawl lak ihsin cule zozo an thi timi kha tuzing tiang news kha ka zoh manh rih lo i cumi cu nanmah te tla rak zoh lio lo ti. Cumi minung paruk kha an thi. Mizan tiang ahcun pakhat a thi an ti. Meithal kha voiziang an kap puak. Cuna cun American ram ah an duh lonak kha nastein an langhternak si. Himi kan lungkim lo timi langhternak si. Minung ziangzat thong ziangzat million maw, a thong za maw, thong hra maw ziangzat an suak te cu ka thei ve lo mizan ah khan. Cun mizan sun ah khan khami Capitol Building i an feh hlan ah President Donald Trump in thu sim tikah American tampi pawl in Republican Party lala in amah President himi pawl hi an thinlung kha a cok tho ruang, a forhfial ruangah a si ti kha President kha naste an mawhsiatnak kha a si. Cun ziangtin a si ti le cu himi hi ziang ruangah hitin a sung, ziang ruangah Republican Party pawl lak i sin te hrek an duh lo timi pawl kha tampi kan sim nawn lo ding. Tui President Donald Trump kha tampi evangelical pawl in an ṭannak bik cu amah an duh ruangah si loin ti America ram ah Pathian kha number one ret in Pathian zumnak lam kha nastein kan feh tlang, Pathian upatnak founding father pawl in "In God we trust", Pathian kan rinsan si tiah an tangka tiang rak ngan i constitution ah all men are created equal, mizatein rual an ten sersiam kan si timi pawl kha constitution tiah an rak nganmi pawl in Pathian kha tlun ah, American tlun ah um ringring ding kha anih cun a pom a cohlang. Amah mizia cu zohhmanh in ka uar ti tu an um lo ding. Cun amah minung kha ka duh ti ruangah si lem loin evangelical hrekkhat pawl in an rak vote-nak, an rak ṭannak kha a si. Cun evangelical ti pawl lak kha hrekkhat in Joe Biden ṭantu khal an um ko. Christian pawl in tampi in an ṭan ve ko. America ram cu Christian ram a si lai thotho. I ziang ruangah ti len anih kha Open America ram ah tui tahṭhimnak congressman thlacamtu lalak kha Christian Methodist kawhhran a si. Pastor a si. Thlacam tikah Hindu pathian hmin Brahmin hmin sal in thla cam i cule Pathian min dangdang in an lo thei, biaknak dangdang in timi pawl kha tu liberalism America ram ahcun mifim thiam tampi pawl kha cumi kha an fehpi. America thlihrang the European ram ah hmaisa an rak feh zoi hi pawl hi tu America ram ahcun biaknak hmuahhmuah Muslim, Buddhist, Christian ziang tim lo kan zaten nuncan ziaza tha te an nung sle vanam kai ding timi kha leitlun secularism le leitlun liberalism pawl cun an fehpi mi si. An thei lomi Pathian an bia, Muslim, Buddhist ka sle vanam an kai ding ti kha tui la Democrat lampang i an fehpi mi tampi cu khami kha si. Evangelical tio pawl kan ding, Christian tio pawl kan ding cun nunau nunau mi papa nei awk nak poi lo tu sin fate pum sungin abortion thah kha poi lo timi pawl hi tlangpi in zumnak lam ahcun an fehnak an ruah dan bang lo mi kha si. Cun hmailam ah tui ziang tein si tui a ṭhatnak te um maw, Joe Biden i policy te ziang ve kha rampi leitlun hrangah te ṭhatnak um pe maw, Kawlram mi hrangah teh cun Chin mi hrangah teh timi kha hrekkhat cun nan ruah cio mi si ding ka zumh. Biaknak thu ahcun tui Republican hin conservative an si i cun Democrat hi liberal an si ti kha kan zapi tein cimi cu open i kei ruahnak si lomi anmah khal in simi liberal an si timi cu anmah khal in pom, anmah khal in an simpi mi si. Republican Party kha conservative an si ti kha zapi te theih si, anmah khal in an simmi si. Cun leitlun pumpi hrangah teh ziantin kan bang vivo ding timi cu kan rel thei lo, kei tla expert ka si lo di. Political science America ram ah BA tiang ka kai, master tiang public administration, public policy pawl le affair pawl kha ka zirmi si nain expert cu ka si lo. Cumi kha tawite ka sim ben tu ti. Keimah ka theimi sunte in himi kan zati kan hlawkpi ding ti ruahsannak thawn nan hnenah ka lo hrawm mi si. Hmailam ah ziang kan bang ding ti silen cu hmailam ah ziang kan bang vivo ding timi cu ziang tin si ti zohhmanh kan sim the lo i tui Kawlram mi hrangah cun tui neta bik ah proposal an tuahmi thla million 150, 135 kha, mi zan 35 si ta maw kha Kawlram mi hrangah tla bawmnak ding tui coronavirus bill an tuah tla khan a tel i ti. Cun Kawlram mi hrangah cun tui Democrat pawl khan ciang cin cu a ṭha sawn theimi a si, bawmnak ti vek hrangah maw, sumpai bawmnak pehtlaihnak a tla ṭha sawn thei. Refugee tla cu tui Donald Trump kha refugee tampi kha a duh lo tikah tui refugee ramdang ah tangmi hrang tla cun USA lutnak tla cu ol sawn thei timi kha tampi ruahchannak an neihmi si. Cun tarimi illegal alien hi America ram an tui illegal dan lo i ummi tahṭhim ah Mizoram ah Laimi pawl kha coyah ca permit ngah si loin Mizoram ah khan tampi an um, thawng thawng tel um vek khin America ram ah ra lutmi, Mexico si ra lutmi a tang ta ti vek pawl million 15 lai um tiah an sim, hlei 13 in 15 tiang hrawng maw approximately zo hmanh illegal an si tikah zat cak ci kha zo hmanh an sim thei lo. Sinain Harvard University ti vek pawl le university study an tuah i social study tuah pawl in America million 12 15 kalak hrawng um ding tiah an sim. Cumi pawl khal kha tui Democrat Party pawl cun citizenship tiang khal kha kan pek ding ti kha an sim theo mi si. Cun tu Laimi lala kha America ram ah illegal tangmi ziang maw zat cun um tiah khan nan thei mi tla um men thei. Khual tlawng tang ta ti vek pawl kha vek pawl khal kha citizenship an ngah thenak lam din kan sial sak ding timi cu an simi cu um nain an simi politician pawl cun simi vek taktak an tuah suak lo tikah khan ziang vek ciang an tuah ding timi zong kan thei thei lo no. Cun ziang si leitlun pumpi hrangah teh khuimi si a ṭha sawn ding tiah cun tui Donald Trump kha America First tiah a ti tikah America ram ah ti coronavirus hlan nih sipuai economy a tampi a ṭhangso i cun tui Joe Biden te khi globalist an si. Ani pawl khi globalization, leitlun pumpi huapi one world government, one world order, leitlun pumpi hnaṭuan tlang lam kha a duh sawntu an si. Cun open border ru America ram ah ru tu million 300 lai lawng kan um, million 500 kan um khala sile leitlun pumpi miphun dampi ra lut in um kha ani cun poi an ti lo hrekhat in ti. Cumi kha an ruahnak si. Cule leitlun pumpi kha tui China, UNO ti vek pawl se Russia pawl leitlun pumpi khi pehtlaihnak tha tein pawl common one world order, global control kha a duhtu elite class an ti kha kha global elite class tiah Mirang tong an simi globalist ti khal an sim. Cumi ruahnak kha an an fehpi mi si. Cu tikah agenda cu human right hmang ding, climate change an hmang ding, freedom an hmang ding, zian hmang kha sile ani kha elite class an tiah leitlun pumpi cu one world order lama khan kan feu. Bible sim ciami cu yang si le santomnak leng ne ta lama cun. global control system kha um lai ding tiah rak sim ciami a si. Leitlun pumpi kha si cio a hnget chin sin ding kha First World War, Second World, UNO ti vek hi hlan ah um ring tiah na ruat pang ding maw? United Nation ti vek, World Trade Organization ti vek leitlun pumpi huapi pawlkom umnak hi Second World War hnu lawng ah si ti kan thei ding a ṭha ti kum kan man kim hrih lo. Cumi kha tu cu hnget sin sin leitlun pumpi ah control system ta thimnak coronavirus ti vek rong suak tikah ziang a cang ti le cu leitlun pumpi kha Wuhan China ram sin nat pakhat khan leitlun pumpi kha a hngor thlu mangbang zan in tuah the vekin leitlun pumpi nat a kai cak tuk. Terrorist ka leitlun pumpi vanzam thak tuk tiah an pehtlaihnak a karhzai tuk, nat ṭhalo khala karhzai tuk, economic khala ram pakhat economic ta thimnak Middle East ah zinan man a kai sila leitlun pumpi zinan man a kai ti ve kha si tikah sipuai, economic, security, terrorism, Chiang Mai har tamnak hrang kala leitlun pumpi kan si cio ka that tul. Cun global climate change an ti leitlun pumpi a hlum sinsin ruangah leitlun pumpi na stand kan lak tul timi khal khi globalist pawl cun ka kha an aupi ring me si. Cuna cun e kan za ten leitlun i thil a cang rero mi hi Bible a sim ciami famkimnak dingah ziangkim he cang mi si. Ephesian bung khat cang 11 nak nan siar sile ziang hmuah mai Pathian a khau khih ciami vekin a famkim rero mi a si ti cuna kan i zumtu pawl cu Zovek Pathian president tuan ka silen nan thin bang hlo hna ngam ten thla cam men u. Pathian si kan kan bia ta thimnak Bawi su lei tun rat lai fanga Rome pawl kha Christian pawl an si lo maw? Rome Empire kha Christian si lo. Cun Joe Biden tla Christian ka si ve ti ko maw? Kamala Harris kha sila Vice President Christian ka si in ti ve ko. Rome ram tiang khal kha Christian rak si lo. Cumi lakah zumtu pawl kha leitlun pumpi karzai sin simi. Kan kan ruahmi cu kan uknak leitlun uknak si hi leitlun hi si lo, vancung ram a si. Cun vancung uknak kha leitlun ah kan campaign kan tuahmi si. Political party, Democrat Party le NLD party le ziang party ti uknak kan nih cu a caan a hrilawng cun caan lai cun campaign kan tuah thla kan tel men thei. Ṭanmi kan nei ko ning, vote kan thla ko ring, asinain zo ve kan tling ka zle hadam te nan ruahnak nan thinlung sungah zo president tuan khal nan ruahnak lo nai nak la se maw nan to khom tikah praise the Lord nan ti thei ding kha tupi mi si. Camping tuah lai ah camping tuah u, thla nan cam lai thla cam u. A rah suahmi Pathian kut sungah thlum a si. Leitlun ah thuneihnak hmuahhmuah Pathian hnen si ra lo mi ziang hmanh um lo. Cun tu kan zoh le President Donald Trump tla soiseltu tampi nan sim theo nan the ding. Pathian thu kha a hmang men tiah tampi an sim theo nan the ding. Cun a tongkam ah tu tiang America ram ah tui President Trump a lal hnu ah America ram ah racial discrimination miphun thleidannak tla tam tuk a um a si tiah an sim i cun a tong kha puar a hngal. Cui sin million a si tikah ti billionaire a si ni khi million amah vek khi million zohman um hrih lo president tuan lakah ti a lian bik a si. Cuna cun kha vek i a umnak kha Pathian in a tul a ti ruangah zo vek kha president an tuan mi si. Cun kha lamah amah tuan sungah ziang cun America i conservatism ah khan tampi liberalism a fehmi kha Obama san lai rak fehmi pawl khi amah tungah ṭhate a kaih tang salmi kha tampi um. Tahthimnak ah President Obama san lai health insurance pawl, national health insurance system dingah tampi an move mi pawl, mandatory health insurance na lei lo le tangka min cawhmi pawl kha an phiat the zoi kha vek pawl deregulation tampi an phiat i law regulation tampi kha tu lo mi an ti an phiat. Conservatism le liberalism ah khan tu America competition zuamawnak doawnak lak ah khan tu hi a dung le hmai kan tawh rero lai fang a si. Leitlun pumpi ah kha zo ve kan lal kha le thinai ten thinnuam ten thla kan cam ding, Pathian kan zum ding. Kan i kan tum kan hnatuan kan umnak kan mission cu leitlun i political kingdom nanganzi uknak i thuneihnak kha kan zuam mi si lo, Pathian uknak kal zai ter ding nung kan si tikah nan theih hngilh lo ding kha a thupi mi si. Cunah biaknak ah hitawk ah online sutu lakah khan tui biaknak in i zumtu pawl hin ziangtluk tiang ninganzi tanmi kan nei ding, ziangtluk tiang ha kan i te kan buaipi ding timi tete nan sumi pawl kha a hitawk ah mi cumi lakah biaknak zumtu pawl in kan hi number one Pathian le nangmah karlak hnai hnoktu ding ziang kan tuah ding a si lo. Ninganzi seh, sipuai seh, pulsum lei ziang khal kha a thupi bik cu kan Bawipa hmin sunlawinak ding a si. Cun ahcun lamtan mi nan nei kha sile midang huat pha in lam kan tan ding a si lo kha. Tuna kan nunnak thianghlim te kan nun the ding ka thupi mu. Alright, to ka nan thusu mi te kha to te ka van zoh ta ding mu. Alright, cucu sisala nan su duhmi tete um sala cu tin depok thlak sala an kuat thei. Cun hmai lam ah kei tla ka thei tuk cuang lo, ka theimi te um sala kan hlawng mai vivo ding. Tu hi thla kan cam ṭulmi cu America ram ah nasten tu hi doawknak anmah mipi lakah ngai awk lonak nasten extremist pawl thawngnak cam ve la America ram ah mipi pawl meithal len nei America ram ah cun meithal tam tuk an nei mipi pawl an ti thawngnak buainak naste sok lo na ding thla kan cam ding. President elect te tui January 20 ah transition, power transition kha an tuah theinak ding ah thla kan cam tul. President Trump in tui Senate le joint session Congress in elect Joe Biden kha hriltlin mi si tiah an nem ngan hnu cu President Trump khalin official in ani khalin tui dai tein peaceful power transition um ding ti khal kha ani khalin a sim zo mi si. Tu cu official in ani khalin a pom hlang a cohlang zo i Joe Biden kha president elect a si. Power transition dai tein kan tuah ko ding, a um ko ding ti kha a sim zo mi si. Cumi lakah tu mizan bekin thaunak meithal tiang kapawnak le mipi lakah dawawknak kha um lo ding kha kan zaten kan zuam cio ding kha a thupi mi si. Dunak pawl kudo ram nan khoslen hngilh hlah usih. Leitlun kan um hrihnak san hi Pathian zum ti piangthar Pathian fate pawl leitlun kan um hrihnak san hi leitlun ukawknak hrangah si lo, vancung uknak hrangah kan i ummi kan si. Zeuvek president tuan leitlun ah thuneitu kan siangpahrang cu Bawi Jesuh si. Kan rinmi cu Pathian si. A uknak karzai tertu dingah leitlun ah nungmi kan si. Laitlang nan kle Kawlram refugee ah ramdang ah thlengmi pawl ta thla kan lo camsak. Malaysia, India tangmi pawl seh, frazon zaite harsa umnak pawl thlacamnak kan lo mang ringring ko run thlacamnak ah seh, bulpak thlacamnak ah seh, mi zumtu unau duhdawtmi miphun pite pawl nan umnak kim ah Pathian hnangam daihnak lo pe ram seh. Cun kan nun san kha ziang si kan zaten thing lo si. Leitlun hrangah si lo, politics cu kan tuah ko ding, sipuai kan tuah ko ding, pawsum leilon kan tel ko ding, tlawngca kan zir ko ding, kan nuam ko ding asan a tawpnak bik ziang hmuahmah kan nun san bik cu hi leitlun hrangah si lo, vancung uknak hrangah si. Vancung uknak leitlun karzai ter ding a si. Nangam nak taktak hi political party a si lo, ukawknak si lo, system a si lo. America pawl Laimi pawl kan rak ruah ṭheumi cu America ram um sal kan hna ngam ding, kan dai ding ti an ruat ṭheu. America thleng hnu ah Laimi a thataw minung ziangzat kan nei zo. America thong inn sung ah tlami ziangzat kan nei. America ram hell ram vek in nungtu tampi an um. Laimi pawl an ti ṭheumi America ram second heaven vek si ti an rak sim ṭheu nain America ram hi second hell vek in nungtu Laimi tampi an um kho. Jesuh Khrih lawng ah hnangam daihnak um. America ram ah hi ram nuam ram ṭha bik tiah kan sim, democratic nation, democracy ram ahcun ram pa bik tiah kan sim ko nain America thong inn sungah million hnih le lenglo, 2.3 million, million hnih le hrek zik te America ram ah thong inn sungah minung an um ti kan theih ṭul. America thubuai court ah tayayong thubuai million 18 tluk hi thubuai nei ringring. Cun ahcun America tayasuya court ah thlen a tam tuk tikah America ram ahcun law se professional hnaṭuannak hmuahhmuah tayasuya tam tuk, court ah thlen awk tam tuk. Cu tikah cun khat le khat buainak hi America ram tluk in khui hmanh a tam lo ning. Thaunak meithal to i kaunak hi America ram tluk in tamnak khui hmanh a um lo. Cun zong ku China le India hman khi India ti bak fra sawn an si ti. China communist ram an si, ram ṭhalo uknak ṭhalo kan timi sinan China khi America na a let thumi minung an tam maw? Asinain China hnakin America ram ah hin thawngtla an tam sawn. Cun thaunak tamnak bik hi America homicide kan ti, minung le minung thaunak maw? Cutukin America ram hi leitlun ah khuitawk ram khale, Laitlang ram khale, Malaysia, India ma khuitawk ram dang khale kan far ruang ca kan thiam lo, kan buai kan harsa tiah ruat hlah. America ram million cathiam thiam si mizan a buaitu pawl kha kha nung tampi Mirang tawng an thiam an thiam ṭhen za ten maw Mirang tawng thiam lo tla kha aa ta ruat hlah, beidong ding a si lo. Fra zon zai chumpai nei lo kha kan neih tam lo kha beidong ding si lo. Pathian in leitlun ah amah rian tu ding ah in hril zo, a uknak karzai te hril mi kan si. Cumi kan tuah lo si lei lawng ah khan cumi ṭihnung za si. America ram hi kan zoh ringring mi cu leitlun ah rampi hmuam empire pawl an cim an ral ṭheh. Tui Babylonian Empire nan thei ding, Nebuchadnezzar ram pawl kha a chiat thei ding tian ruat ta lo maw? Anmah san lai ahcun cun Syrian Empire, Assyrian Empire, Egyptian Empire, Roman Empire a siat thei ding tian rak ruat dah lo anmah san lai ahcun. Greek Empire, Ottoman Empire, British Empire ni tla dah lomi ni suahnak ni tlaknak tiang sin empire an si. Kawlram sin America ram tiang ni tla dah lo British uknak song hi maw a siat thei ding tiang ruah dah lomi kha tuah cun ram fatak te Europe ram ram fatak te lawng ah cang zo an cem an ral the. Cun American Empire hi American santhar cun Second World War hnu ahcun America ram hi American Empire ti ding leitlun pumpi an cia ne thlu, leitlun pumpi an huap in politically in an uk lo nan ideology ruahnak in uktu an si. Sumpai lam thawn thazaang an cak tikah Asinain America ziang tikah tawp ding timi tu hi mithiam pawl kan expert pawl an zoh ringring i a sang bik nin a thleng zo ti an simmi a si. Cumi lakah ziang ruang an tla ding timi cu Pathian a ram mi cawisangtu America ram cawisangtu Pathian an dung tun ve tein cumi cu an tlangsiannak ni si ding timi kha kan zate kan theih ṭha. Cun cun America thleng thei lo pawl khal thanau ding lo Kawlram um kha thanau ding lo kan lungawinak bik pa Pathian lawng ah a si. America ram tlaksiatnak lakah buainak lakah a teltu kan si lo ding kha tipi buainak i sal ah kan tang lo ding harsanak sal ah kan tang lo ding kan zaten Pathian nung sawn a biatu Pathian nung riantu kan umnak kohhran sungah kan umnak khua kan miphun kan ram kan hnen kan sungsa leitlun vanram nun an pitu le nunnak hngetkho taktak kan zumnak ah hngetkho leitlun neinganzi sipuai politics ti vek i a buaimi hnainok thei lomi nunnak hrampi lungpi par ah nunnak hrampi a tauh mi si ding kha tapi khuya ka thi tik ka fe ding ziangtin leitlun kan nunnak ka hmang le ziang ro tu sun nunnak Pathian in pek ti kan fiang maw khui tawk ram ah kan um kha se khui tawk ko ran kam ziang ro hi tawk ko ran re ti hi tawk ah Pathian in ret tin kan fiang maw ziang tuah ding leitlun ah Pathian in mission nei na tuan nei Pathian in ret ti fiang te na nung ding kha thupi sawn mi mi in government ah politics buai ring leitlun pumpi siang tik la politics buai dan chuak dan si zomok dan si cumi lak ah nangmah kha na fiang ding mi cu Jesuh Christ leitlun ah nunnak tu sun nikhat nunnak i pek cun ka nunnak Pathian in hmang duh hi tawk i ret cun i ret nak hmun Pathian in hmang duh hi tawk ko hna hi tawk khua hi tawk hmun ah tu din hmun cak cia hi tawk company ah hi tawk area hi tawk veng ah i ret cu Pathian in hmang duh ruang cu i ret nak hmun ah Pathian hmun sunlawi tu aunak karzai ter tu Pathian duhmi tuan sok tu kan si ding kha tupi sawn mi si sumtu na pawl ke ta thla ka lo cham sak Kan nunnak ah Pathian in harsami tete kan Chinmi hrangah thuanthu tuah ṭha ding hi i hmang seh ka duh zetmi sinain cumi hnak i thupi sawmi cu thlarau lam ah kumkhua nunnak a neimi a piangtharmi Khrih dungthlun ṭha sin Khrih thawi Jesuh kan ton awk tikah rinsantlak salṭha kan si ding kha kan zate hrangah Chin miphun hrangah thupi bikmi si. Pathian min sunlawitu Pathian miphun kan si le Pathian in ziangtik hmanh ah in thlau thla dah lo ding. Pathian ziangah sia lotu government seh ram seh miphun seh dungah tan tan si ding an ram siat bal ding cumi cu theih cia a si. Leitlun ram ṭhangso pawl kan zoh sile Pathian nih thuthang ṭha karhzai tertu ah Pathian nih a hman menmen a si maw? Kan i Chin miphun pawl nan innsungsang nan hrinhnam nan ci le kuang nan kohhran pawl kum kha Khrih thuthang ṭha karhzai tertu Khrih uknak karhzai tertu kan si ding kha kan zaten kan zam cio ko. Na ruahnak ah zianghman lo buaiter hlah seh. Thinlung dai tein nangam tein Pathian biatu Pathian riantu midang hrangah na pehtlaimi hmuahhmuah thlasawh lawn suahnak lungawinak tipungtu thutak nunnak lamzin lamzin hmuhtu leitlun eng ci te nan sinak dingah tu sinah mithiang lam Pathian nan za tein thlasawhnak lo pram seh. God bless you. Nan sermi nan rualpi tha unau sung kan nan za ten zalen tein tu ka simi pawl free alakin nan rak share thei kan neimi kan theimi kan tuah theimi thil tha kha kan hlawm a vivo pio ti kha tu sinah tawi de nan hnenah ka lo cha deuh mi si. God bless you. Bye bye nan za ten.